bagwi, Maharaj ni chanani bagwi bo tini o hamkrai ni bagwi bo ongkhorya ble. Bo niji chanani bagwi bo ongkhorya ble. Bo to chini jotoni hamkrai ni bagwi ang kwthang tongsak choba khlai. Hasteni juda juda thaio Bubagrani thangsani kokthai Greater Tipraland ni awaimung pirjak tongmani. Haino tini kokti salo bo Charilam RD Block under Bastali Panchayat Jortali ADC village ni bisingo bo Greater Tipraland ni kok awaijakha. Ba, aswk khe rajniti khai de? Ha? Aswk khe rajniti kha. Rampodo Jamatia tamo saka, Tipra Motha no kirijakmani. Tipra Motha ni sikla bodol rok se, simalwng se kwrwi kho bongni. Ha? Si o sikla rokni borokni simalwng se kwrwi kho. Tipra Motha khe Rampodo ni boni thaguni bag da bo, a bag bisingo dajak diba bo. Ha? Mane chini Tiprasa rokni simalwng Rampodo se saijinai ble, oro phokdi, oro sokdi, oro khitardi hinwi. Ha? Aborok Tiprasa rokni neta rok. Tiprasa no je hamya sai manai, bo khe montri mano BJP o. Je Tiprasa no kutuk manai, hamya sai manai, Bubagra no hamya sai manai, bono MLA seat mano. Ang bagwi sakha ta. Phaidi tabuk nokno. 2023 o phaidi. Bo jaga bachai pass khainai nwng bo. Tiprasa sikla rokni simalwng kwrwi. Borok vote bachai pass khainai nwng Rampodo Jamatia. Patal Kanya Jamatia bo jaga vote pass wngnai. Ompi da bachanai. Na Chorilam na bachanai. Na Takarjala no bachanai. Norok borok vote da rwno ba. Bubagrani o Greater Tipraland ni borok kuno dino tai borok tai kwmaya. 99% Tiprasa thansa wngwi thangkha, only 1% hai se kok. 1% na kwbang khok 99 jona. 99 jona na kwbang khoroksa. 99 jona khoroksa se tabuk Tiprasa no, Tiprasa ni birudde. Tai bebak thansa wng thangkha. Boni bagwi bwskangni salo nong oroni o Bastoli bisini joto bwrwi rok, sikla rok thansa khe tongdi, o choba thansa khe phaidi, oro kebo yak phainai manwi hai se kok. Chwng Chorilam-o swmai tangkha, BJP mukto khai rwnai, 10ta bisingo chwng khai rwnai, haino tongo chwng hai se kok. Boni bagwi hajan takhuk tai bukhuk song, ang tai bisi kok saliya, je daitto manai rok,